Стретнуце писательох општини Шид будзе пошвецене творчосци нєдавно упокоєней беркасовскей писательки Дамянки Чизмич, а стретнуцу буду присуствовац и даскельо писателє зоз Минхену, понеже Дамянка була их член вецей роки, кед жила и творела у Нємецкей. Початок стретнуца на 17 годзин. А члени Здруженя женох зоз Бикичу ознова достали поволанку же би вжали учасц на одказаней 11. манифестациї Ноч музейох, хтора будзе отримана на соботу у холу Влади Войводини. Бикичанки порихтали виставу традицийних руских хусточкох за главу.